Tiwa arong neli damlo. Haladak Tiwa arong neli karju damthulong abangke inut banghini BJP achamcha atum Tiwa sarpimar atum ba hem damsi pudam tong je Bikram Hanse non Amri vangji, laphan chetongdun pulo tangte nangphan Orunodoi pen nangthan petji tong. Ha, amat hala Tiwa sarpimar abang angthin jabat kedo. Bikram Hanse sar ke vanglong pen ke first sa ke-er kedang pidun cheng abang lo, lasi laso sa ke-er kepidun apotsi nephan nangthan-i pulote alo ho pon rat pon da. Amat BJP an alo hodai kok. Anke hala alo hodai dunkoklo dei. Hala Orunodoi alo hodai dunkoklo. Alang methang chethan thekthe. Amat kethan nangning konatlo kedam ning ke. Ha Hamren DC office. Amat alangli DC office lo, laso lo che-ot pon kersi damlo. O DC sahab. Onong ke arloso abang. Arloso DC aphan chorjulo. Je la BJP APHLC meeting kedun. Bikram Hanse atum meeting along kedun. Lasi laphan Orunodoi than petnoi pusi ke kachopi-dak. Amat DC abang hadak ingchek lap lap ingchek thor thor. Lake central a-scheme jok party aphan ta pi-unlo lake. Amat aphi hadak kachethon nangthu joi. Lasi nanglitum aphan ta komane Orunodoi thanji pulo tangte alo lodunde no. Lodunde ra than dam sera ra nangsi phono lalo puno. Tam kelong dam parlin parlo hadak DC office monit atum theklong pu. Mo neli hadak dam phudun si de ako neli tam unchu la. Dei, joibo. Lasi naphan ne. Lapen Orunodoi a-form. Orunodoi a-form non neli MLA mandunde lang. Neli MLA mandunde lang seta chu kedamtang Orunodoi kipi bang 600 sose a-form nelitum APHLC atum sika isi NA pensi kapalong pidun. Dei, nelitum palong pidun. Seta angkangpi abangke nelitum klem un-edetlo. Athema nelitum tangka maha ave, kedam kevang akhoros nelitum ave. Seta un-an ke nelitum palongji aphan bor-idunlo, a-form DC office pen vansi, anut anut aphan fill up dunsi, bang 600 sose, a-Tiwa, a-Garo, a-Karbi, asarpimar atum aphan nelitum palong. Ha Bithung Tuliram Ronghang arong adung arai atu, a-BJP asarpimar pu anta nelitum palong pidun lang. Lasi matha nangne. Non ilitum haihe ako pen lahai keklem un, mo ilitum haidet aphi lo pulo tangte ilitum alongsi vangthurit. Nanglitum si Orunodoi a-form keronji atum lo mo langding lo. Sorry, sorry. Lalo, lasi. Son thakthak si dolang kether. IAY ahem tongho, kopine ahem tongho. Ilitum jongsi haithudet te adon tin kelong nelitum longthu lapo. Ladak ke Sixth Schedule area lo kente. Sixth Schedule area pulote tribal atum aphansi panonglo, Karbi lo, Tiwa lo, Pnar lo, Sakechep lo, latum aphansi nelitum keronpo. Ha PGR, VGR along keche atum aphan ke parli damdelo. Choi bo. Itum lilong mo kadi. Lalo, lasi, laso BJP atum ningkan 15 kachari pen ilitum aphan nangchongthuipiklo. Autonomous State ke nangchongthuipiklo. Nangvanpivekji pusi Rajnath Singh ta vanglo, Amit Shah ta vanglo, Modi ta vanglo. Seta itum aphan nangpipedet. Lapen Tuliram Ronghang nangje, development ta klembom nangji, hemprek ta hangbom nangji. Amat neli ta ahok chinunkoklo. Ahok lakso Tuliram CEM lo apot hemprek kehangji abang lo ma laho pu. Amat neli ke 9 days ni sirkep rally klemdetlo West Karbi Anglong. Homosti sirkep do kadi West Karbi Anglong. Homosti sirkep ta ni sirkep neli rally klemlo. Dak rally klem itum Langhemphi aphi la dongrai ke. Rally nangklemlo. Rally nangklemlo ni nerkep kele an abangke nelitum aphan abangke jail nangbengrui. Nangtum hemprek kehang pilo klem nangji. Ante alangli si pulo ke hemprek kehangbom nangji pu mati di. Ilitum hanglote CEM abangke kehang joi muchotpo pusi nelitum mathalo. Kali, kehang apotsi nelitum aphan jail nangkebengthu. Anke aphi chetongloklo, he Bikram nangdetlo jail kejang liko pu. Neta jail janglo chiklo jon pu, pi apotlo nang jail jang pu. Amat neli arjulo ajirpo nangthanlo, aphrang jail janglo, tas kapathu apot. Laso la CEM. Laso la CEM si itum along ningkan 15, ningkan 13 ingdetlo. Koson lo anke. Anke hala Sixth Schedule alam itum sar abang ningkan 12 thanletlo kadi. Itum chini muchotlo kadi non ke rat atum. Rong asor Sixth Schedule alam chinilo kadi. Kachinine abang dolang, arjulongle abang dolang ma Sixth Schedule pu. Do arjulong-etlo kadi. Arjulong-etlo. Anke hadak ketok do. Hadak ketok do. Longle patta kacheronji aphan nangmethang aron chepok ho council along pusi pu hadak. Angdeng phli kethom angdengso isi pen longle patta adontin kachipi aphan aron chetok dano pu hadak ketok do. Ketok ni abang komatlo? Non itum arong asor le ketok ni kalilo. Ketok ni abangke CEM anghoi along kangni abangsi ketok nangpo. Amat Tuliram Ronghang abang ningkan 13 ingnilet ta longle kacheron ning aron abang nangta tok thekthedet. Amat isi Sixth Schedule abang nangpurdunlo, langlo. Hadak ke, dak ke longle kacheron ning patta ke dak thang tokthedet ke ho. Kitap amethang chetok dak thelo. CEM si ketok ning abang. Amat ningkan ke 13 ingnilet ta alang paklang thekthedet. Lasi lason arleng pulo tangte, ilitum ke cheplangplelo. Mo het jong ta itum Congress leader ta pulo. MP, EM, MLA, ningkan 75 ilitum along menan MP, MLA ta dolo. CEM ta dolo. Seta alanglitum ahem me chodet karjulong lang, me kaidam chok karjulong lang. De, kopi apotsi ahem anta sudam nangkoklo, ahem ta me kaidam nangkoklo. Lake rat atum lake kai kalilo. Monit atum lake kai kalilo. Monit atum aning kangpiklo. Monit atum aning siksakpiklo. Rat atum aning siksakpiklo. Seta rat atum ke chikhang bor-idetlo, do bor-idetlo. Seta non me kaichok ke lake, komatne aning keheno atum le kaidamli lake, arnam si ketoi si lake kedin si kaidam. Kalima kalang. Komatne amonit, komatne apiso Teron jongsi kekaidam pute jail ne pra bengon. Me kekai ke netum jok a-support pe, kalima. Nanglitum anta bang he me kai kroidunde ke di. Kroikre lake chokche kai nangne. Seta pini arni inut aphan ta nep thekthedetlo. Case api ahidetlo. Athema Tuliram Ronghang achinilo, nephan arnam si nangdinlo, lake arnam si kekai pusi pudetlo. Kalima di.